Prezidente Klube Ponta Leste pesimista ho Selesaun Nasionál Futeból Timor-Leste hodi manán iha jogu internasionál. Sentimentu pesimista hirak-ne'e Prezidente Klube Futeból Ponta Leste, Osório Florindo, hato'o ba Timor Post iha nia rezidénsia suku Bidau Santana, tersa-feira, loron 29 fulan Novembru, tinan 2022. Osório Florindo hateten, kompetisaun futeból iha rai-laran la iha, liuliu la realiza liga futeból, susar ba Selesaun Nasionál Futeból atu manán nasaun sira iha jogu futeból internasionál. Prezidente Klube Ponta Leste fó ezemplu, foin lalais Selesaun Nasionál Futeból Sub-17 ba kualifikasaun AFF tenke lakon ho Brunei, ne'e foin primeira vez, tanba la iha kompetisaun liga futeból iha rai-laran. Ba, ita hatene kuandu liga la iha, ne'e ita-nia, ha'u dehan beibeik ona, Brunei ne'e nunka manán Timor. Nunka manán Timor, desta vez manán. Tanba nia subliña, problema ida-ne'e sériu ba federasaun, presiza halo komunikasaun di'ak ho órgaun liga atu nune'e ba futuru bele hadi'a para bele fó solusaun ba kompetisaun liga iha rai-laran. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.